Linyu tima, nang ma chuyang ma, chingyang asai, te kiang wang te, katok yu ma, oh ya nang se, tawa haka, te tau yang si. Nang nyi wang te, nang pha hep amai, ya pi ok la, nang nyi yang ki, ya chi ma, kia ma mo ya pu, a chu le ma, nang ya pi cha, a te kam pu, ya pi ok pu nyu, sa anang atau, ya poi, ni chapa a, ya yen cheng o, nang mak sau ma ni ya pai la. A chai ma nang, ke ma ni wan te, hon ai kap long, chali yang i, a sum mai pu, chu pe nga ye na, te ni a ma, pu yan de ki, a te kan pu, ya pi ok pu nyu, sa anang atau, wen ya pui, ni chapa a, ya yen cheng o, nang mak sau ma ni ya pai la. Kunba bisi mon dukh ase na nai o. You can dedicate this song to your loved ones. All right. You guys are beautiful. You guys are wonderful. Thank you for all your cooperation, you know. This is it. Let's sing it back again. Te kan pu, ya pi ok pu nyu, sa anang atau, wen ya pui, ni chapa a, ya yen cheng o, nang mak sau ma li ya pai la. Linyu tima. Linyu tima. Thank you. Let's continue with the beauty pageant. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you, thank you, everybody.